Governu sei la tolera vendedór sira ne'ebé kontinua fa'an ikan iha área Jardín Largo Lecidere. Maske durante ne'e governu bandona vendedór sira atu labele kontinua fa'an ikan iha Jardín Largo Lecidere, maibé vendedór balun la kumpre hodi kontinua fa'an sasán iha fatin ne'e. Tanba ne'e governu liuhusi ekipa ne'ebé lideradu husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, hamutuk ho autoridade munisípiu Dili, Departamentu Guarda Jestaun Merkadu Dili, sei halo operasaun hodi prende ikan ne'ebé vendedór sira fa'an, tanba la kumpre regulamentu. Ita bandu totál, labele fa'an. Hakarak ka lakohi. Ne'e fatin sagradu, estátua Na'in Feto iha ne'ebá, ita hotu presiza atu halo devosaun iha ne'ebá. Ema hotu. Tanba ne'e tenke kuidadu. Ita-nia maluk sira fa'an ikan, fase ikan-been, fui iha alkatraun, lalar robu, dois, depois kuandu ita bá, ita foti ikan mós ita sala. Ita bá sira halai mak monu mós ita mak sala. Entaun, ita hakaas an para organiza. I ita husu favór ba sira para sira tenke kumpre i koopera ho Estadu, governu. Ikan ne'e fatin merkadu Taibesi ho merkadu Manleuana di'ak tebes. Merkadu Manleuana, ba vendedór ikan sira tama iha salaun ida, é ke uma ne'e ho vidru kedas. Hotu-hotu tama hela. Merkadu Taibesi mós hanesan, agora daudaun hadi'a hela. I hotu-hotu tenke tama hela. Antes ne'e, governu organiza ona vendedór ikan iha tasi-ibun Bidau Santana, hodi muda ba merkadu Taibesi no vendedór ikan iha área tasi-ibun Bebonuk ba merkadu Manleuana. Abraão Amaral, GMN.